Dyma rai golygfeydd gofidus o droseddau casineb go iawn a erlynwyd yng Nghymru. Denyddwyd actorion a newidwyd rai manylion i warchod y dioddefwyr. O'n i ddim yn gwybod bod yn mynd i nafu fi. Wnaeth ei hala ofyn arna i. Edrych arna ti! Weithiau, dyw pobl ddim yn trin fi fel person achos bod fi'n anabl. Dys achos yw ffordd fi'n edrych. O'n i ofn mynd mas al ben fy unan. Mae'n rong wneud i fi teimlo fel hyn. Dwi'n hapus bod nhw wedi dal y dyn. Dwi'n teimlo saffach nawr, ac mae yn gwybod bod e wedi gwneud peth drwg. Mae dyn yna yn deall bod pobl yn abl fel pob arall. Dwi'n gwneud pethau gwych efyd. Mae Casineb yn Brifo Cymru. Os ti'n gweld o'n digwydd, reportio fo a cheisio gymorth trwy ffonio'r heddlu neu fynd i llyw.cymru/casineb yn Brifo. Safwn gyda'n gilydd yn erbyn trosedd gasineb.